Kono. Ok, ça va. Ny raha zegny manjary atao na koa hoe azo atao zegny ary fanitsaboako zegny izy ty zegny. Izy koa zegny anao fa mahatsaro reraka zegny marigny kiva amin'ny fiaina na hoe anao avy niasa zegny marigny reraka ty zegny misy conseil aroe zegny amiagnanao zegny ino zegny tokony tsaboinao mba atonganao io raiky zegny. Voalohany zegny araka ilay fazaveko zegny ny méditation. Ny tagnotagninao ino marigny méditation ty. Ny méditation zegny izy io mot anglais ary mot français. Io zegny dikany amin'ny teny anglais zegny hoe to get familiar with something or somebody. Hoe makatahaka endriky raha raiky. Makatahaka endriky raha araiky. Fa izy eo zegny tsara ataonao amin'ny positivité zegny, amin'ny raha positif zegny. Amin'ny fotoananao reraka igny ilaina zegny fanaovanao ny relaxation. Zay zegny méditation. Mipetraka amin'ny toerana raiky zegny anao mirelax zegny anao. Aminanao mirelax io zegny tsara zegny ampidiranao ilay programme. Karaha ohatra ataony amin'ny jery script ambany izy igny le ambany. Anao zegny mitandregny programme na koa hoe agnambilakoligny zegny ambany hoe misy feon-dranomasiny zegny. Ary zay mihitsy le ilaigna tsaboinao amin'ny fotoana io. Aminanao mipetraka na ambony seza na hoe amin'ny rakoka juste anao mitandregny ilay afodinao masonao dia misintony rivotra anao amin'olonao dia aboaka amin'ny vava. Misintony rivotro amin'olona aboaka amin'ny vava atao mafimafy zegny izy koa fa moatrany indroa fa pareil. Fa matetiky zegny ny raha tsaboinao impito zegny iraisiny subconscient. Araka ny raha fazavaintsika igny. Le subconscient zegny amin'ny partie le tsitsilonana amin'ny saintsika zegny. Izy tsaboinao impito zegny ohatra hoe izy ka tsaboinao impito zegny izy igny dia kosy milamigny zegny saigninao mahay ty atory fo zegny anao. Fa na tsaboinao eo amin'izay zegny mandiniky mifocus zegny anao hoe amin'ny raha tsara. Afodinao masonao volana mandiniky zegny anao amin'ny raha raiky tsara. Ohatra izy eo fo zegny ino zegny raha tsara nandalo tamin'ny fiaignanao. Juste mandiniky anao amin'ny raha tsara nandalo tamin'ny fiaignanao dia lasa automatique zegny mimpody zegny ilay énergienao. Safe ivatinanao mipetraka io zegny tsy mahay magnavaka ny raha fa lasa ndraiky raha mba loavy. Fa ny raha eny izy io ty fo zegny. Ohatra anao zao ty zegny izy ka anao miziody zegny mandiniky anao nimaly tamin'olo na tamin'ny ziokinao zandrinao na i madaminao na olo tamin'ny fiarahamoniny nisy taminao atao zegny automatique anao miziody zegny lasa meloko ndraiky koa anao. Safe nagnino karaha zay zegny le amin'ny subconscient zegny amin'ny raha niany fo zegny. Donc zegny afaka amin'izay anao niany zao ty juste mandiniky raha tsara nandalo tamin'ny fiaignanao dia lasa automatique faly anao. Amin'ny fotoana anao faly igny zegny mipody ilay énergie, mipody ilay angovo zegny. Azonao? Ok, ça va. Mbalo zegny ça va zay amizika ty. Dia rehefa mipody zegny énergienao eo tsara zegny izy tohizanao elaela zegny. Plus kanao zegny mifantoko, mifocus, mifantoko zegny anao amin'ny raha tsara dininao zegny plus ka vatinanao zegny misentir raha io. Ary plus ka raha zanaranao ivatinanao io zegny lasa zatra zegny le vatinanao amin'ilay raha zegny. Misy fotoana zegny anao avy eo zegny na anao mandeha na anao miasa tsy mikoragna amin'olo io lasa automatique tafomoenao mandiniky raha io zegny. Donc zegny ilaigna zegny ny fitohizanao mandiniky ilay raha. Afaka izy tsaboinao manomboka amina 2 minutes, afaka anao mitsabo anaty 5 minutes. Ilay fotoana hitanao mampalalaka anao fo zegny. Afaka zegny izy tsaboinao à partir de répétition dia miala zegny ilay stressinao zegny. Zay zegny voalohany méditation zegny.
za mitsabo vitsy olo mitsabo izy fa plus anao mitsabo izy zegny mahay misôkatra zegny opportunité nao miala zegny stress jiaby le maregny velogny zegny anao zay zegny voalohany. Ny faharoa zegny faharoa tandregna anao ny faharoa zegny ny fitandregnesana hira anao zegny afaka misafidy azovy zegny mpihira tianao fa izy eo zegny mila safidinao amin'ilay positif amin'ny raha koragniny hira igny amin'ilay positif zegny azadigna fa hira volanko misy émotion mety ho inconscient zegny anao hoe hira fangaro émotion zegny ça fait amin'ny fotoanandreo mamorogny hira zegny reo mihira mampiasa la vibration azonao dia lasa automatique anao mitandregny zegny lasa antrana la vibration koa zegny anao raha ohatra ka le raha zegny négatif mahazo vibration négatif anao raha ohatra ka le hira zegny positif mahazo vibration positif zegny anao fa matetika nanomboka tamin'ny 2020 zegny teo zegny naharo ny stress karakory anao mba tanaty stress ta fotoana za tanatinay nidry coronavirus somary tanaty stress be zegny za fa nanomboka teo zegny za nahity méthode direct izy mitandregny motivational speaker donc fa mety maregny raha mandehandeha moramora zegny anao mbadimbadika eto izy zegny zay motivational speaker io lababy zegny ery Tony Robbins ery Les Brown Wesley Virginie maro be zegny ery amin'ny motivational speaker ary izy ka anao zegny izy ka mangala honogno anao zao ty mizahaza amin'ny vidéo ty zegny mety mandiniky zegny anao karaha fa vitiko nga io possible tsara za fa vitanao satria tondra tikitiky za amin'ny fotoana za mitondra tikitiky igny zegny matetiky zegny za mitandregny motivational speaker ty zegny maro zegny zegny olo magnotany za alala ino raha tandregnesanao zegny satria raha zegny amin'ny anglais za mitandregny raha zegny mangala olo misy mivolagna hoe za fa avy niaraka anao satria nagnino noho ny faharegnesan'ny raha anglais zegny fa nazao nono hoe za fa avy niaraka taminao za fa niaraka taminao nisy nagnotany ino magnaraka ampiasanao zay za mivolagna hoe mianatra vola za mivolagna hoe motivational speaker zegny magnitsy anao amin'ny tanjoanao satria plus que anao mitandregny raha zay zegny miahatra amizay la vibration nao azonao la vibration volaniko igny miahatra zegny la vibration nao tagnano raha zegny anao ary izy nazavainy jimrone plus que ny olo dina magnodidiny fiaignananao zegny ho lasa fahatsiotany olo ababy igny zegny anao ke za zegny lasa fahatsiotany olo ababy fitandregnesako zay za nanomboka tamin'ny 2020 za mitandregny izy ohatsy 2023 tonga hitsy izy azoty manoro-hevitra anao koa amin'ny raha zay zegny fôtony i raha zegny efa nitsaboiko ary raha zegny hitako powerful zegny ary raha zegny hitako tegna savaza jusqu'à amizao ty ndraikindraiky anao zao ty mety mahita za mitondra tikitiky amin'ny tamatavo zegny azagaga anao izy ka maregny za fo mitandregny raha zegny satria zay zegny mampianatra vola azonao magnitsy anao amin'ny tanjognanao anao misy tanjona anao misy tanjona zala fa tsara zegny ary zay nitandregnesako tamin'ny Eric Thomas ataova ambonimbony ndraiky tanjognanao volagniny ia zegny ka nampianarina azy le za ataova ambonimbony ndraiky tanjognanao plus que i raha amizegny ataonao ambony tanjognanao zegny mahay choqué zegny anao mahay choqué mondenao intérieur agny azadigny fa misy ny monde intérieur ary misy ny monde extérieur le monde intérieur anao zegny le micréer la richesse fa tsy monde extérieur anao izy le monde intérieur avy agnaty agny avy agnaty miboaky velany plus que anao zegny mitandregny la motivational speaker zegny miahatra énerginao ohatra ataoko zegny tamiza voalohany tsy nahay satria za misy émotion be zegny aminahy ary za tsy nahay tamin'ny fotoana zay fa za nianatra hoe ino
koa ny emotional intelligent. Ny émotion zany mizara roe koa. Misy amin'ny négatif, misy koa zany amin'ny positif zany. Raha ohatra ka anao zany merigny amin'ny émotion négatif zany, mitombo fo stressinao e, miakatra fo stressinao. Satria le raha émotion mandeha automatique. Izy igny avy eo amizay zany, izy ka alignenao amin'ny positif amizay zany miakatra émotion anao, miakatra vibration anao, magnano action zany anao avy eo amin'ny farany. Donc magnetigna anao trano zany za saketo hoe raha jiaby io zany possible. Raha jiaby io possible fa anao zany mila magnodidigna le tontolo iainana zany environnement zany. Zay zany antony mahatonga za mampitonga anao hoe ambeloko ambany io zany lien makasika ny motivational speaker aby zay zany. Izy io zany kitianao mangataka izy de izy ka anao tsy robot zany anao mamaly hoe aminaty robot de azonao zany le lien zany. Fa raha ohatra zany anao tianatra vola mampiakatra le vibration ambonimbony ndraiky satria zay volagny izy le high energy high income. Tsy zaza raiky fa mitsabo zay fa olo jiaby magneran-tany ty. High energy high income. High energy high income. Zay zay. Raha ohatra ka ambony zany le énerginao de hiakatra koa zany raha ty aminao. Tandresa zany ozy le agnazava izy aminao ambadika amin'ny téléscripteur anao afaka mianatra izy amin'ny discipline zany. Na soa hoe zava zany misy zaza koa zany io amin'ny ambany zany efa mianatra raha zay zany ataoko fa raha jiaby possible anao zao ty possible mampiakatra énerginao zany anao de tsy aboaction amin'ny farany de tanteraka zany ny nofinofinao na hoe nitrinao zany na tanjony tianao hitakany tsy aregny reraka loatra zany anao tapitra vidéotsika izy volako zany ambadika zay mbola misy vidéo ambadika zay misy vidéo tandrignesa zany izy io fa agnampy fiaignanao bebe kokoa zany. Izy ka mbola tsy abonné zany agnatin'ny chaîne YouTube ty aza tegna zany miabonné